Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох дедаӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Студием щылажьэр журналист Адзын Азэмэтщ. Щӏыдодзэ цӏыхухэм я хьэлэмэтхэм къыщхьэщыжу программэр. Июным и пщыкӏутӏым къыкӏэлъыкӏуэу иджыри зэ дгъэлъэпӏащ Урысейм и махуэр. Аращ зытеухуар нобэрей нэтыныр. Хьэкъыпӏэкӏэ мы махуэм, июным и пщыкӏутӏым, 1190 гъэм къащтащ Урысей Федерацэм и къэрал щхьэхуитыныгъэм теухуа декларацэр. Атӏэ сызэхэзых дэтхэнэми зэрыфщӏэщи, мы дэфтэрыр нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщ зы хъуащ Урысейм и тхыдэ зыужьыныгъэм и лъэхъэнэщӏэм деж. Демократическэ обществэ нэсым и зэфӏэувэныгъэмрэ къызэгъэпэщыныгъэмрэ я лъэхъэнэм. Мы махуэщӏым и щӏыхькӏэ Урысей Федерацэм и Президентымрэ ди къэралым Правительствэм и тхьэмадэмрэ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и ӏэтащхьэм хъуэхъукӏэ зыкъыхуагъэзащ. Абы щыжиӏащ мыпхуэдэу. Дынывохъуэхъу Урысейм и махуэм и щӏыхькӏэ. Мы махуэщӏым мыхьэнэшхуэ ират зи хэкур фӏыуэ зылъагъуж дэтхэнэми, абы и тхыдэ напэкӏуэцӏхэм, духовнэ, щӏэнхабзэ щӏэин бейм ирипагэхэм. Ди фӏэщ мэхъу, псори зыуэ дызэкъуэувэу дызэдэӏэпыкъумэ, Урысей къэралыгъуэм лӏэщӏыгъуэ бжыгъэкӏэ игъэнэӏуа зэхэтыкӏэм, лъэпкъ куэду зэхэт цӏыхубэм и къару щэджащэм, демократием зызымыхъуэжу хэлъ лъагапӏэхэм зытедгъащӏэкӏэрэ Урысейр зэӏузэпэщу псэу къэрал лъэщ зэрытщӏыфынур. Зыхуэгъэзэныгъэм и кӏэм иджыри зэ дынохъуэхъу ехъулӏэныгъэ, узыншагъэ быдэ икӏи нэхъыфӏрэ гуфӏэгъуэрэ уиӏэну, щыжиӏащ хъуэхъум. Фигу къэзгъэкӏыжынщи, ар ди Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и ӏэтащхьэм къыхуэзыгъэкӏуар Урысей Федерацэм и Президентымрэ ди къэралым Правительствэмрэ я тхьэмадэмрэщ. Апхуэдэ къабзэу Урысейм щыпсэухэм я зэлъыкъуэтыныгъэм и махуэщӏым и щӏыхькӏэ республикэм исхэм хъуэхъукӏэ зыхуагъэзащ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэм, республикэм цӏыхубэ зэӏущӏэм, парламентым и тхьэмадэм, Урысей Федерацэм и Федеральнэ зэӏущӏэм Федерацэмкӏэ и Советым Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу хэт сенаторым жэуэ. Пщӏэ зыхуэтщӏ ди хэкуэгъу лъапӏэхэ, псалъэхэмкӏэ къыщӏедзэ мы хъуэхъур. Дигуми ди псэми къыбгъэдэкӏыу дывохъуэхъу мы къэрал махуэщӏымкӏэ, Урысейм и махуэщӏым и щӏыхькӏэ. Шэч хэмылъу, мы махуэщӏыр лъэпкъыбэ зэдэпсэухэм я зэлъыкъуэтыныгъэм, дызыщыпсэу къэралым и къэкӏуэнумкӏэ жэуаплыгъэшхуэ зэрытхьым и нагъыщэщ. Урысей щыжытӏэкӏэ дэтхэнэми езым мыхьэнэ пыухыкӏа къыхуегъуэт, ауэ а псори зым зэрепхыж, я ӏуэху еплъыкӏэми, лъэпкъ къызыхэкӏами, дин зэрахьэми ямылъытауэ ди къэралыр фӏыуэ зэрытлъагъуращ, абы нэхъри зиузэщӏауэ тлъагъуну дызэрыхуейращ. 1190 гъэм июным и пщыкӏутӏыр Урысей Федерацэ къэралыгъуэщӏэр къызэрызагъэпэщам и тхыдэм и къежьапӏэ хъуащ. Дэтхэнэми наӏуэ зэрыхуэхъуащи, нобэрей Урысейм щаухуэр демократие, граждан зэхущытыкӏэфӏращ икӏи нэхъыщхьэр аращи, къэралым ис дэтхэнэми абы и зы ӏыхьэу зебжыр. Урысейм и махуэр ар Урысейр фӏыуэ зылъагъу, абы и тхыдэ щӏыхь зыпылъымрэ лӏэщӏыгъуэ куэд хабзэхэмрэ къэзылъытэ, ди къэралым цӏыху щхьэхуитхэм я обществэ щхьэхуит зыухуэ икӏи къэралыгъуэ щэджащэм и къэкӏуэну нэхур зыухуэ псори зэлъыкъуэзыгъэувэ махуэщӏщ. Къапщтэмэ, дэтхэнэ зы цӏыхуми и гъащӏэр зэрыхуэфащэу къигъэщӏэн, хуиту зиужьын, и лъэпкъыбзэмкӏэ ирипсэлъэн щхьэкӏэщ мы махуэщӏыр щӏагъэувари. Урысейм и зы ӏыхьэфӏу Къэрэшей-Шэрджэсыр щыткӏэрэ, абы нобэ къегъащӏэ езым и гъащӏэр зэрыхуейуэ икӏи адрей хэгъуэгухэм яфӏэкӏыуи увыпӏэфӏ щеубыдыр Урысей Федерацэм деж. Шэч хэмылъу, ди республикэм и къулыкъущӏэхэм дяпэкӏи нэхъри ирагъэфӏэкӏуэнущ социально-экономикэ щытыкӏэр, щӏэнхабзэр, цӏыхухэм я псэукӏэр нэхъри къэӏэтынми хущӏэкъунухэщ. Ди хэкуэгъу лъапӏэхэ, мы махуэщӏым и щӏыхькӏэ иджыри зэ дывохъуэхъу нэхъыфӏу щыӏэмкӏэ, дыфхуоупсэ узыншагъэ быдэкӏэ, зэӏузэпэщкӏэ, насыпкӏэ, ди къэралым и зэӏузэпэщым папщӏэ влэжь ӏуэху псоми ехъулӏэныгъэфӏхэр щывиӏэну, щыжиӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэм, республикэм и Цӏыхубэ Зэӏущӏэм, Парламентым и тхьэмадэм, Урысей Федерацэм и Федеральнэ Зэӏущӏэм Федерацэмкӏэ и Советым Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу хэт сенаторым жэуэ хэгъуэгум щыпсэухэм хуагъэкӏуа хъуэхъум. Кавказым и бгыщхьэ дурхэр, Кавказым и къуршыпс уэрхэр, ди псэм и гъусэ уэрэдхэр, жэщ къэси нэхулъэ фыкъикӏ, жэщ къэси нэхулъэ фыкъикӏ. Ей, уэрайдэрайда, ей, уэрайдэрайда, ей, уэрайдэрайда, ей. Адыгэм ди лъахэ дыщэ, ди сабиигъуэм и гущэ, щыӏэкъым уэ нэхъ ӏэфӏыщэ, жэщ къэси нэхулъэ фыкъикӏ, жэщ къэси нэхулъэ фыкъикӏ. Ей, уэрайдэрайда, ей, уэрайдэрайда, ей, уэрайдэрайда, ей. Ди псынэфӏу къыщӏэшхэ, сыт щыгъуи дыныфхуэпашхэу, цӏыхухэри зэхуэнэгужэу, жэщ къэси нэхулъэ фыкъикӏ, жэщ къэси нэхулъэ фыкъикӏ. Ей, уэрайдэрайда, ей, уэрайдэрайда, ей, уэрайдэрайда, ей. Кавказым и бгыщхьэ дурхэр, Кавказым и къуршыпс уэрхэр, ди псэм и гъусэ уэрэдхэр, жэщ къэси нэхулъэ фыкъикӏ, жэщ къэси нэхулъэ фыкъикӏ. Ей, уэрайдэрайда, ей, уэрайдэрайда, ей, уэрайдэрайда, ей. Ей, уэрайдэрайда, ей, уэрайдэрайда, ей, уэрайдэрайда, ей. Урысейм и махуэм. Ищхьэкӏэ къызэрыхэдгъэщагъэхэу, июным и пщыкӏутӏым къыкӏэлъыкӏуэу иджыри зэ дгъэлъэпӏащ Урысейм и махуэр. Хьэкъыпӏэкӏэ мы махуэм, ищхьэкӏэ зэ къызэрыхэдгъэщагъэхэщи, июным и пщыкӏутӏым 1190 гъэм Урысей Федерацэм и къэрал щхьэхуитыныгъэм теухуа декларацэр къащтащ. А дэфтэрыр псом нэхърэ нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщ зыи хъужащ Урысейм и тхыдэ зыужьыныгъэм и лъэхъэнэщӏэм, демократическэ обществэ нэсым и зэфӏэувэныгъэмрэ къызэгъэпэщыныгъэмрэ я лъэхъэнэм. Тхыдэм дриплъэжмэ, 1190 гъэм июным и пщыкӏутӏым РСФСР-м и цӏыхубэ депутатхэм я къэрал щхьэхуитыныгъэм, зыми ӏэщӏэмылъыным теухуа декларацэр къащтауэ щытащ. Иужькӏэ илъэсиплӏ иримыкъу текӏри, 1194 гъэм июным и 2-м Урысей Федерацэм и президентым унафэ къыдигъэкӏащ Урысейм и щхьэхуитыныгъэм теухуа декларацэр къыщащта махуэр къэрал махуэщӏу гъэувыным хуэгъэзауэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, Урысейм и щхьэхуитыныгъэм и махуэр илъэс бжыгъэ хъуауэ ди къэрал псом щалъытэ махуэщӏхэм ящыщ зыуэ щытщ, гъэ къэси зэрытхузэфӏэкӏыу догъэлъапӏэр. А махуэщӏыр ягъэуващ дэ тщыщ дэтхэнэри къэрал щхьэхуитыныгъэм щыпсэуныр щызу къызэфӏэгъэкӏа хъун папщӏэ. Абы хуэгъэзауэ ӏуэхугъуэ мащӏэкъым а унафэр къызэрыдагъэкӏрэ текӏа пӏалъэм зэфӏэха хъуар. Жыпӏэнумэ, дызыщыпсэу Урысейм лъапсэ тэмэм щигъуэтащ къэралым и демократие зыужьыныгъэм. Къинэмыщӏауэ, нобэ белджылыуэ щытщ лъэпкъ къалэн нэхъыщхьэхэр. Апхуэдэщ къэралым къыщалэжь валовэ продукцэм хуэдэ зыбжанэкӏэ зэрыхэхъуар, абыкӏи тхьэмыщкӏэхэр нэхъ мащӏэ щӏыныр, цӏыхухэм я зэӏузэпэщ псэукӏэр къэӏэтыныр зэрызыӏэрагъыхьэр. Ауэ къалэн псом нэхърэ нэхъыщхьэ дыдэу щытащ икӏи къонэжыр зыми ӏэщӏэмылъ къэралыгъуэ щхьэхуит ухуэныр, Урысей Федерацэм нэхъри зыкъегъэӏэтыжыныр. Зэрыжытӏащи, 1190 гъэм июным и 20 къащтащ Урысей Федерацэм и къэрал щхьэхуитыныгъэм и декларацэр. Абдежым щхьэхуитыныгъэм тещӏыхьауэ къыщыхьа политикэ, экономикэ, хабзэ хуитыныгъэхэр хыхьащ Урысейм и хабзэ нэхъыщхьэм, Конституцэм. Хабзэ нэхъыщхьэм гурыӏуэгъуэу щыгъэбелджылащ къэрал щхьэхуитыныгъэм и гъунапкъэхэр. Ахэм ящыщщ Урысейм и щӏыналъэм Конституцэмрэ хабзэмрэ зэрыщынэхъапэр, зэрыщынэхъыщхьэр. Декларацэ къащтар фӏырэ мыхъумыщӏэрэ иджыпсту уасэ хуэпщӏыфынукъым, абы и гугъу тщӏыну иджыпсту ди ӏуэху теткъым. Къыпэкӏуэныгъэхэр нэрылъагъу щыхъунур пӏалъэ гуэр текӏа нэужьщ. Мы декларацэр къызэращтэрэ 1190 гъэм къыщыщӏэдзауэ илъэс куэд текӏакъым. Къызэднэкӏа зэман къуапэ темэныр лӏэщӏыгъуэхэмрэ илъэс минхэмрэ къэплъытэмэ, ауэ ахэр псоми зэрытщӏэщи гъэнщӏауэ щытащ зэхъуэкӏыныгъэ къызэрымыкӏуэхэмкӏэ. Итӏани, зи гугъу тщӏы илъэсхэм декларацэр къызэращтэрэ блэкӏа пӏалъэм къриубыдэу къыпхуэмыщӏэжыну захъуэжащ къэрал зэхэтыкӏэмрэ псэукӏэмрэ, нэгъуэщӏ кӏуэрабгъурэ мыхьэнэрэ ягъуэтащ дэ нэхъ дгъэлъапӏэ ӏуэхухэм, гъэсэныгъэ къэблэмэхэм, ди ӏуэху еплъыкӏэхэмрэ гупсысэкӏэхэмрэ. Дунейм и ӏыхьэ ханэр зыубыду, республикэ 90 зэзышалӏэу икӏи зэгурызыгъаӏуэу щыта Совет Союз къэралыгъуэшхуэр игъащӏэми щымыӏа хуэдэ лъэлъэжащ, картэм икуэдыкӏыжащ. Абы хэту щыта республикэхэр иджы дунейпсо утыкум щхьэхуиту ихьа къэралыгъуэ щхьэхуэ хъужахэщ. Мис а зэхъуэкӏыныгъэ псоми къадэкӏуэу нэгъуэщӏ теплъэ игъуэтащ дунейпсо политикэ картэшхуэми. Ауэ Урысейр СССР-м и ӏыхьэ нэхъыщхьэу зэрыщытам къыхэкӏыу ди къэралым и къэухьым апхуэдизу зэрызихъуэжагъэшхуэ щыӏэкъым. Зэрыщымыта хъуар ди зэхэтыкӏэмрэ щыӏэкӏэ-псэукӏэмрэщ. Урысей Федерацэм къыщыхъуа, щекӏуэкӏа ӏуэхухэм ятеухуауэ щыӏэщ бгъэдыхьэкӏэ, еплъыкӏэ зэхуэмыдэхэр. Псалъэм папщӏэ, зыгуэрхэм, псом хуэмыдэу коммунистхэм, я фӏэщ дыдэу къыдрагъэуей къэралым мылъкур къызэрыӏэщӏагъэкӏар яфӏэмыхъумыщӏэу, къытегъэзэжауэ ар иджыри зэ егъэкӏуэкӏыжын хуейуэ. Пэжщ, а ӏуэхум къыхэхуащ мыхъумыщӏагъэ, ауэ, зэрыжаӏэщи, щымыуэр зыри зымыщӏэращ. Итӏани, зыужьыныгъэ тэмэм зыгъуэта къэралхэм ящыщу къэрал мылъкуу яӏэжыр мащӏэ дыдэщ. Нэхъапэр икӏи нэхъыщхьэр мылъкур къэралым къызэрыӏэщӏагъэкӏаракъым, атӏэ ар зыӏэрыхьахэращ. Ди деж хьэкъыпӏэкӏэ зэрыхъуар аращи, къэрал мылъкур зыӏэщӏаубыдащ зыхуэфащэхэми зыхуэмыфащэхэми. Иужьрейхэр куэдкӏэ нэхъыбэщ, шэч хэмылъу. Аращ мыарэзыныгъэ гуэрхэри къэзышэр. Мис а зыр щымыхъукӏэ, адрей зэхъуэкӏыныгъэхэр къэралым деж, абы дыхуей-дыхуэмейми къытпэплъэт, ахэр къызэднэкӏын хуейуэ къытпэщылът. Иджыпсту дэ, Урысейм исхэр, дызэгупсысын хуейр ди блэкӏам къыхэхуа зэкӏэлъымыкӏуэныгъэхэмрэ къытщыщӏа, дыхуей-дыхуэмейми къыдэхъулӏа мыхъумыщӏагъэхэракъым, атӏэ ахэм гъащӏэ дерс къыхэтхыу ипэкӏэ дызэрыкӏуэтэнуращ, зэрызыдужьынуращ, дяпэкӏэ дызэрыхъунуращ. Абыкӏэ жысӏэну сызыхуейр аращи, Урысей Федерацэр икӏэр-икӏэжым техьэжащ цӏыхуцӏэ зиӏэр куэд щӏауэ зрикӏуэ зыужьыныгъэшхуэ гъуэгум, 1170 гъэм къэхъуа зэхъуэкӏыныгъэхэм яужькӏэ дыкъызытекӏауэ щытам. Иджырей ди къэралым СССР-м и лъэужьыр имыхун щхьэкӏэ къэрал унафэщӏхэр тегъэчынауэ бгъэдэтын хуейщ ӏущыгъэрэ губзыгъагъэрэ зыхэлъ политикэм, автономиехэм я зэхущытыкӏэхэмрэ гъэпсыкӏэхэмрэ гъэпсын хуейщ зэхуэгъэдэныгъэ щӏыкӏэм иту, атӏэ ар зыр къыдэшэхауэ адрейр еудыхын хуейкъым икӏи ар зыми къыпхуидэнукъым. Уеблэмэ, апхуэдэ къэхъужыӏуэми дызыхуишэнур псоми фӏы дыдэу дощӏэр. Аращи, зэлъкъуэтыныгъэм дэтхэнэ автономиери зэхуагъадэу здэщыт гъуэгум дытетмэ нэхъыфӏщ. Дэркӏэ, Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэухэмкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ къэхъукъащӏэу щытащ 1192 гъэм мартым и 2-м республикэм и япэ конституцэр къыщащтар. Абы ди хэгъуэгум и къэрал къулыкъухэр я лъэ быдэу трегъэувэ, экономикэ зэпӏэзэрытыныгъэр къызэфӏегъэкӏ. Абы и фӏыщӏэкӏэ демократием гъуэгу щигъуэтащ ӏэнатӏэ псоми. Япэхункӏэ щытыкӏэ хьэлъэ дыдэхэм хэту зэхаублащ экономикэ зэхъуэкӏыныгъэхэр икӏи экономикэщӏэм и пкъыр зэрыхуэфащэу зэфӏагъэуващ. Апщыгъуэм къэралым и ахъшалъэр нэщӏт, производствэр гужьеигъуэу ехуэхат, сомым къыщӏэкӏыж щыӏэтэкъым. Ар къызыхэкӏари инфляцэм пэщӏэтынри, социальнэ ӏуэхухэр зэфӏэхынри правительствэм зэрыхузэдэмыхьаращ. Зэхъуэкӏыныгъэм къыздэша гъуэщагъэ, щыуагъэ щхьэхуэхэм къыхэкӏащ цӏыхухэм я мыарэзыныгъэхэр. Аращ щхьэусыгъуэ хуэхъуари цӏыхухэр хуабжьу гугъу зэрехьам. Ноби ахэр тыншыжа щӏыкӏэкъым, ауэ экономикэр къэпсэуж хуэдэщ. Иджы нэхъыщхьэу щытыр къэралым щыпсэу лъэпкъхэр Урысей Федерацэм щызэгурыгъэӏуэжмэ, дяпэкӏэ къэрал ӏуэху кърагъэжьахэр зэкӏэлъыкӏуэн хуэдэщ. Абыкӏэ гугъапӏэ къетыр, дэ дызэрыхуей псынщӏагъэм хуэмыдэми, бюджетым зи улахуэ къыхэкӏхэм я лэжьапщӏэхэмрэ пенсэхэмрэ зэрыхэхъуэм. Апхуэдэ къабзэу дяпэкӏэ дыщыгугъынщ зи гугъу тщӏы ӏуэхугъуэ псоми я къэрал бгъэдыхьэкӏэ губзыгъэ щыӏэным, апхуэдэ ӏуэху зэфӏэхыкӏэр ищӏыӏу хъуным. А махуэм дигу къыдогъэкӏыж Урысейм лӏэщӏыгъуэ куэд зи ныбжь и тхыдэр зэфӏэувэным, зыужьыныгъэм хуэунэтӏауэ къэралым къызэпича, лӏыгъэкӏэ гъэнщӏа гъуэгуанэр, ди адэхэмрэ абыхэм я адэжхэмрэ я хахуагъэр. Мы тхыдэр епхащ дэ тщыщ дэтхэнэми икӏи къыщӏедзэ ди хэку цӏыкӏумкӏэ. Абы и нобэрей махуэмрэ и къэкӏуэнумрэ ехьэлӏащ ди лэжьыгъэм, ди хущӏэкъуныгъэм, граждан бгъэдыхьэкӏэм. Июным и 7-р ди къэралым и щхьэхуитыныгъэм и Декларацэр къыщащтар илъэс бжыгъэ хъуауэ Урысейм и махуэщӏу догъэлъапӏэ. Абы лъандэрэ блэкӏа илъэсхэм ищхьэкӏэ къызэрыхэдгъэщауэ, Урысейм зэхъуэкӏыныгъэфӏхэр къыщыхъуауэ жыпӏэфынущ. Япэрауэ, ди къэралыр техьащ демократием и гъуэгум икӏи ар и лъабжьэу зыужьыныгъэм и япэ лъэбакъуэхэр ичащ. Нобэ Урысейм щыпсэу дэтхэнэми хуитыныгъэ иӏэщ къэралым и ухуэныгъэм и ӏыхьэ хилъхьэну, нэхъыщхьэр аращи, къэралым и Конституцэр лъэпкъ псори зэхуэгъэдэным тещӏыхьауэ тхащ. Пэжщ, къэралым и къарур хэгъэщӏыным хуэунэтӏа лъэпощхьэпо мащӏэкъым Урысейм щыӏэр. Ар ӏулъхьэ жыпӏэми, терроризм, экстремизм къэхъу мащӏэхэрами, къинэмыщӏхэрами. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, нобэрей зэманым Урысейр щытыкӏэ гъуэгум изыгъэувэр иджыри мащӏэкъым. Ауэ а псоми пэщӏэувэныр къэралым и унэтӏыныгъэ нэхъыщхьэхэм ящыщщ икӏи зэрынэрылъагъущи, пэжыгъэм, хабзэм и гъуэгум теткӏэрэ а къалэн мытыншыр зэфӏэхыныр къохъулӏэ. Псори зэлъытар цӏыхубэр зыщыпсэу къэралым хуиӏэ щытыкӏэращ. Абы сыт щыгъуи и гугъу ящӏ зэпыт зыуэ щыт Урысей политикэ партым и лӏыкӏуэхэм икӏи шэч хэмылъу демократием и сэбэп къыщыдэкӏынур абы и хабзэр тыншу къыдгурыӏуэу зэрыхуэфащэу дытету дыпсэумэщ. Лъэбыдэкӏэ ува, къэралыбэ утыкум пщӏэ щызыгъуэта иджырей Урысейм деж мэкъуауэгъуэм и 7-р къэралым и махуэщӏ нэхъыщхьэхэм ящыщ зыуэ къыщонэжыр. Ар лэжьэгъуэ махуэкъым икӏи цӏыхухэр гугъуехь лей хэмытын щхьэкӏэ дэсыгъуэ махуэ гъунэгъухэр зэхагъэхьэри гуащӏэрыпсэухэм нэхъыбэрэ загъэпсэхуну лъэкӏыныгъэ ягъуэтащ. Тхыдэм дриплъэжмэ, Урысей Федерацэм демократием тету лъэбакъуэщӏэхэр щичам, абы зэхъуэкӏыныгъэфӏ къыпэкӏуэну зи фӏэщ мыхъуахэри щыӏащ. Ауэ ди гуапэ зэрыхъущи, кӏуэ пэтми къэрал лъэщым и щытыкӏэм дызэриувэр дэтхэнэми нэрылъагъу тхуохъур. Урысейм дуней псом щиубыдыжа увыпӏэр и щыхьэтщ абы и къарум зэрыхэхъуэр. Махуэщӏым ирагъэхъулӏэ хабзэщ гуфӏэгъуэ щӏыкӏэм тету екӏуэкӏ дауэдапщэхэр. А махуэм трагъахуэри Кремлым деж щат къэрал саугъэтхэр, хэгъуэгухэми щагъэлъапӏэ къэрал ӏэнатӏэхэм фӏыкӏэ зыкъыщызыгъэлъэгъуахэр. Ар хъуащ хуитыныгъэм, граждан мамырыгъэм я махуэ, къэралым щыпсэу цӏыхухэр хабзэмрэ зэхуагъэмрэ я лъапсэм тету зэгурыӏуэу псэуным къыхуезыджэ махуэщӏ. Ар ягъэлъапӏэ къэралым иригушхуэхэм, абы и щӏэрэщӏэныгъэм хуэлажьэхэм, хэкур фӏыуэ лъагъунымрэ тхыдэм пщӏэ хуэщӏынымрэ зигу къыщӏиубыдэхэм. Ищхьэкӏэ зи гугъу тщӏахэм къанэмыщӏауэ, нобэрей Урысейм и къарум хегъахъуэ иужьрей зэманым къэрал ӏуэхум хуэжыджэр хъуа щӏалэгъуалэм. Политикэм тегушхуэу лъэбакъуэ хэзыча щӏалэщӏэхэм, пщащэхэм къагуроӏуэ къэралым и къэкӏуэнур щхьэхуитыныгъэм, демократием нэхъри зэрыхуиунэтӏын зэрыхуейр. Урысейм и къэкӏуэнур здэдукъуэдиину унэтӏыныгъэ нобэ къыдет Урысей Федерацэм и Конституцэм. Къэралым щыща социальнэ зэпӏэзэрытыныгъэм хуэлажьэ федеральнэ хабзэхэм, къыджаӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и щӏалэгъуалэ парламентым хэтхэм. Щӏалэгъуалэм быдэу и фӏэщ мэхъу къэралыр щытыкӏэ гугъум къызэрипшыфын гъуэгу зэрыщыӏэр. Ар нэхъыщхьэрауэ, узыщыпсэум деж демократием нэхъри зыщегъэужьынращ. А псом къанэмыщӏауэ, мы махуэщӏыр ущхьэгъу хуохъу къытщӏэхъуэ щӏэблэм къыхуэдгъэнэну щӏэиным, пщэдей махуэр нэхурэ дахэрэ хъуным хуэунэтӏауэ зэфӏэтхыпхъэ ӏуэхухэм дегупсысыну. Зэрызгъэлъэлъыр лъэпкъым и пшынащ. Сеуэт ӏэгум лъэр зэролъэлъ, зэрызгъэлъэлъыр лъэпкъым и пшынэ. Нобэ ди махуэщ, ди гуфӏэгъуэшхуэщ уей, адыгэ джэгум лъэпкъыр зэпищӏэ уей, адыгэ джэгум лъэпкъыр зэпищӏэ уей. Макъамэ дахэр пшынэ зэхэтыр уей, уэрэд къришэу си гур хуэгуфӏэ уей, уэрэд къришэу си гур хуэгуфӏэ уей. Сыту дахащэ нобэ ди махуэ уей, си гум къисхынут апхуэдэ махуэ уей, си гум къисхынут апхуэдэ махуэ уей. Тхьэм дыхуэлъаӏуэр гъащӏэ сиӏэну уей, апхуэдэ махуэр дэ етхьэкӏыну уей, апхуэдэ махуэр дэ етхьэкӏыну уей. Нобэ ди махуэщ, ди гуфӏэгъуэшхуэщ уей, адыгэ джэгум лъэпкъыр зэпищӏэ уей, адыгэ джэгум лъэпкъыр зэпищӏэ уей. Макъамэ дахэр пшынэ зэхэтыр уей, уэрэд къришэу си гур хуэгуфӏэ уей, уэрэд къришэу си гур хуэгуфӏэ уей. Фэ федэӏуащ цӏыхухэм я хьэлэмэтхэм къыщхьэщыжу программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссерыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гугъыдэжрэ Тхьэм къывит.